Niinyenda eshaaha egi emwe oreete oruba kandi oruhikire. Maama ngyende nawe? Itwe omwana w'omwishiki wabaire ota? Obaire washanyireho? Nyowe naatuma Byaruhanga, tiiwe naatuma. Reka ngyende nawe Eby'akarungi tutwara. niiwe byaza kukakuntama. Nyowe nofa ki kwonka kiri mwana wange? Reka ekimaka kikuseere. Hati maama yanzibira ngu ntakaazayo. Hati nimanya obu yaatooha omu nju yaaza kwimuka naimuka obwire bwagyenzire. Hati naaza kwirukanga Byaruhanga amukurate kwonka hati reka amukurate hakiri tushenye hanu. Mama yakugira onyete? Hey. Kana namazire. Wamazire kusenya? Ndeka nyekore tutahe. Reka nsenye ezindi then tuzikomere hamwe nzekora. Kare shenya yo nki tutahe. Tuze tushenye hamwe aha. Mba noshenya. Reka nzikome. Nibazikoma bata? Nozikoma Ninga reka reka nkome. Reka nzikome. Kumanya kuzikoma. Haza naanye nindibaasa kugikoma. Inonda kwekorra Hati otu Ah, reka reka. Sikwema kwatara mu Ayi ozinyekoreza. Ah, tiwe nomanya. Ayi byaro tozinyekoreza. Bana nizakuhenda man. Ayi zinyekoreze then nkuzitwara. Nizakuhenda. Kwatara mu. Reka. Reka. Reka nizikureba. Wanyekoreza byaro. Ndoko tutari. Kare wayanga. Ah, taronshunga. Kare kankwekoreze kare. Ah, utu tukande moto. Rero byona ebi. Tukande ma. Rero ko tugenda. Kare yekora kugenda. Ah, ah. Taronshunga mazima. Reka Taronshunga. Taronshunga. Ati wayanga. Ah, rero ko tugenda. Kabya ati kwehenda ndya. Kankutere engata. Ah, ah. Ah, ah. Nizitwara aho rero ko tugenda. Nozitwara. Eh. Harimu abashaija omukira kwekora. Ah, ah. Ukashikama. Haza reka nje nkabonese bakakobe nje bagaruke ata kushisha kushisha. Haza naninkwenda manya. Wanonyenda? Naninkwenda tinkumanya. Ija tuganireho turebe. Narihire. Nza akantu akakubanza tukaboneza. Kakuba kakuba kateye. Makasha kamba nore haza munenga yakutemereho. Eh. Ejo kareje neza aho hano yitiraho umuntu. Bitu umuntu okunyibire ntegera ubonoha. Ntegera. Aziza bumurko. Nozitamu bagaruka baziba. Hati. Eki nanyazire kugambira. Chairman, hari akasente kari hari akasente kunabendaganise chairman. Hati harugire eriya eyokubinga eyokubinga bya Ruhanga. Hari akasente kunanzire. Ati nico nabanyenza nti tugambire aha kasente ako. Orebeka oba oba uko kutwaza mwe tutinse nko turakashashuri. Tumanye buri umwe nataho zingahi buri umwe nataho zingahi icyo nacyo kimanywe. Tumuhereze akasente keye nacyo icyo kirugeho. Ungasibenyendeza. Ashingwa izina ribi ryita omuntu. Okumwagira hariya kibira mukakiryabagura. Iwe na Chairman mukakora orukwe akitere kimwe. Ebiti bibiri hakarugamu kimwe. Amazima hato noyenda ngaruke nkwate nsasure akasente ako. Na nakabiri akabiri akabiri kasigiireho torakagarurize. Ekimanyisize ekimanyisize n'eki. Sente ziri kare kikoroti. Nyowe tinyangire. Ku ziraabe zaabire ziri miliyoni ishatu. Wankyenga? Iwe oshashureho miliyoni emwe n'ekicweka. Reero nyowe ezaatsigara ozindekere. Nzihe shi? Nzihe? Obwo ekibira wakirya bagwire ku ku wareeba nakukwasize noogira ngu tindabikyengire mbwenu. Naakugira ahari miliyoni ishatu. Tinyenzire ngu tuzibaganire ahagati buri omwe tutware ezirikwingana. Aa, nyowe nyenzire ngu oshashureho emwe n'ekicweka. Reero ezaatsigara zoona ozindekere. Aha miliyoni ishatu mbwenu ate wareeba rwagati niho orikwenda hati mbwenu beyendeza. Akasente ako gyenda okatuutukire okamushashure. Hati noija ngu chairman tuze kumuha ki? Gyenda okashashure. Hoona amazima ku waagiire aha kibira okakiryabagura kandi twabaire tuteesize eby'amazima ngu nooza kukoma hariya aha maizi hariya omu nyweki ngu waaza aho wakiryabagura oriya ngu atakukureeba. Rutaro Rutaro kangambire. Mama omukadde naakwasiza aha nyungu naanye tinakukwasa. Rutaro waayenda kubitwara oti ekibanja kyona ninkikwata nikikwihaho. Nookinyihaho shi? Nookinyihaho ota? Tihaine ekipapura kintiine. Ehehe mbwenu oize okiribatemu ngu nongo noona kukitwara kugira ngu tinashashura Tihaine ekipapura kintiine nimbaasa kugambira chairman ekibanja kyona okitware. Aha kiribatemu. Rutaro. Oo. Mushaija we Rutaro. Tokukiribatamu. Iwe ekikuru ngambira sente nooza kutaho zingahi? Tiziriho. Tiziriho. Bashaija sente tihaine ez'okutaho. Tiziriho mushaho. Rutaro tokutaho sente. Mbwenu okibire okagyenda wakiryabagura mbwenu chairman mwayemesa oku otakwemesa ebikooti ndikukureeba. Irooko gyende. Irooko gyende. Haza hati naza. Kare mbwenu. Kare mbwenu. Reka nje kwereke. Oge. Reka nje kwereke. Ekiba naza kukikwata. Kyona nabona ekinaabire. Orubeyendeza ndi rutaro. Orubeyendeza ndi rutaro. Kyona kitware. Oreka kuza kuza kunzanira-zaniraho. Waaba mugufu amagezi gakagufuhara. Irooko. Irooko. Haza naho otagaruka kurabaho. Asha omuhanda gwawe shi. Eh, eh. Oshobora kurabaho omu irembo aho. Mangyeri. Aryata. Ubwo kuza kuza kuntwara muka kitine mukasho. Se. Tasashu. Mushaija shika yayanga ogu. Mushaija nimukorera ki ogu? Kamenya mati orushana ruza naaza kuteekaho sente ezi yaataho zoona nyongyesererezeho. Mbwenu hati obu yaayanga sente zoona ninziiha hi? Ka hataine n'ekintegiremu sente ngu nkiguze. Chairman ou naakubaire ninyehoraho niwe arikumbanja. Hati naaza kukwata kare akabiri akaabaire katsigaire ahagati, ninza kukapima ebiti 20 ebyabaire bitsigaire ahagati mbirenzemu mpime n'omweyo mpaguze ekifuba. Ninza kuhaguza ekifuba haza waija yange yaayanga ngu imukize kimwe nyiheyo endagaano naawe mpatware. Beitu nyowe naaza kuza kuzaaniraho nyowe. Beyendeza ogu takamumanyire. Ogu noshusha oti Beyendeza naamanya ondiijo owa ira. Takamanyire siriyaasi ei ndaamuteeze ogu. Ogu ari omu byeyo naaza kuza naaza kuza kuza kuzaanira ahari nyowe. Nozaana iwe. Byaruhanga, beitu ogu omwana nimweta kundetera ebyokurya takuhurira. Ahi naatandikira ebyokurya nkahati nimbaasa kumushanga omu kiyungu mwokyezemu. Hati mbwenu nabaasa kubisya mbimushukyeere nyowe. Hati nk'ebi n'ebiki? Iwe byara. Karungi niyo kureta emere ku orubagana orwandiza kubaganwa Byaruhanga ka nayeta Byaruhanga ngu andete ebyokurya iwe oiziramu nkahi? Byaruhanga ari nkahi? Ninkubuuza akakugarukamu buriizooba niiwe obaire nondetera ebyokurya? Namusiga narya. Egyo emirimo ogitandikire ryari? Ku orubagana wamusiga narya narya. Nka timbaasa kuruga ngu mushukye Ndikwakushusha otiiza kugaruka kundeetera ebyokurya. Omwana atakucenga n'okucenga. Karungi niiwe wandeetera emere? Maama sho. Narya. Wamutwarira? Eh, tiyakubuuza? Yambuuza namugira nti nasiga orumunura. Hey. Ndeeta ebyangye turiire hamwe. Ah, maama nanteera. Niiwe atakutaana nindeeta turiire aho. Hapana. Hapana, orikuza kuriira omunju. Nashukuru nariira. Wayanga? Si oyangira ki nabo ati yanga maama turiireho then Nza kuriira kanaka omunju. kutureeba. Nkyari nshonga. Kare wayanga kangyende. Ah, tinayanga kwonka tihariho nshonga. Neli. Karungi Neli. Oyimuka. Kwahendeka. Eh? Imuka. Yekwatirira oyimuke. Imuka. Ai kwahendeka. Kwahendeka? Yarumiwe. Ah. Kukuriya kwahendeka? Ndiye mazima kwahendeka. Yekwatirira oyimuke. Watubanza okunanure. Kwahendekeraga? Ndiye kwahendekera nkumu. Omu? Ai! Ndibakamunuya. Nte. Omu. Noshasha munonga? Ego. Nanumu? Kamunuya. No. Nanumu kwahendeka? Ego. Ndikamunuya omu. Nana akwateho? Aha. John unaendeka. Wakira? Hmm? Tuwaba gye? Tukakizire gye. Kunanura munonga. Ndagaruka nkwata aha. Okay. Tuwaba gye hati? Yikare yimuka. Imuka niiwe. Irooko gyende ninkweyimusa byaro. Kwonka waakira? Ogambire maama agyende akurondere omusooroza akubumbe. Hati ku waagundondera? Ku waagundondera? Kare ninza kugukurondera. Karungi kundeetera emere akanteekyera n'amaju. Eki tinkakireebaga eki. Kwija nanshekyera. Ngu amagyezi nigateekwa kuba gakozire mpaka. Naza nitya kurya n'akamere kakampika omunda. Mbwenu ekibunja nikyo eki nikyo eki buzima kyona ekikuru n'okumpa akasente nyowe ekikuru nkaba nkikukwasize nikyo eki kyona kurengyera kuriyo ogwo mwanya gwona ogwo gwona eitaka nirihango eitaka ryo Wano nomurambuza nanda kuha akasente. Nanda kumpa akasente hariho ebintu. Hata wanomurambuza otarenga emugorora mushawe. Kandi kanimpa manya wara ngu nindenga ndikuzahi. Otarenga emugorora. Kanimpa manya. Hati kugumizamu oti na na kuri hoona nikwo hari mbwenu hati iwe nanye ninkushaba. Ryona eryo eryo ryona eryo. Omwe hoona hariho oti. 20 zonka. Nanyeza embabazi wampa reero ozimpore reero ku turaheze ninza kuzoona nzigarure omu bwire bwa haihi. Omu bwire bwa haihi ninza kuzikuheereza. Kandi kinyanyazi yaruga. Turiyo amagara shi niiwe twija buhooro amagara shi turiire gye ogu ni munywani wangye ogu hoona shi kwija kunu ogu ni munywani wangye mbwenu hoona shi okwija kunu tiwa gira oti gira oti gira oti tuze kuba nitugaaniira okwo omuka Mwendeza kandi kasitamarire. nanyeze banze banze mugambe nyeze kugambira nyeze kugambira Mwendeza. Mwendeza Shukompinyira na hariho ki? nyeze kugambira Ngambira nyija kare nahika nkaza kurambira ogu mwanya nyeze kugambira uribi bishibyo ebi nahurira nabihurira nahurira nimurambuza omwanya Mukadeni wano ndakasente nitubaasa kukakuheereza. ogu ni munywani wangye yananda kumpa akasente Otwereka omwanya ogw'okuine. nyenkya ryari nkamuheereza Otwereka omwanya. Bendeza reka nshoboorore. Ii, reka nshoboorore. manya Kandi reka niiwe ninza kukuha n'ogu nimuheereza. Ogu ni munywani Otwereka wangye. omwanya ogw'okuba oine tuha nk'omusingo tukuha sente oza kukora. Asha omusingo Abantu kanobikora nka bakozire. banka kanobikora nka banka Kasi tiine enshonga. ori owa banka Buzima ndi loans office. we nanda kanyambisa Mbwenu munywani ogu- wangye nanda kanyambisa yanakwereka omwanya ngu omuheereze sente Kashatu ogwo omwanya gwona kayanja uno ogwe gwona. byananyereka byananda kumpa akasente rero nka Agume namwereka ogwe. Agume namwereka ogwe. beyende yakugira ngu omwanya n'ogwe Yanja ogwo omwanya gwona. Kanani mwereke mwampa akasente. N'ogwe. Kanayegambira reka niihano Bendeza tureka Kanayegambira. tukakora ezindi sente ogu nawe tinda kuhika pasente karungi nawe akatwereka omwanya ogwe nkabaha mwena itumane bendeza rya sha omwanya gw'okurambuza n'ogwawe itumane rya kibenga omwanya shi warangu nogwo ogwo omwanya n'ogwawe mbwenu nyowe tinyine mwanya shi nyowe tinyine mwanya omwanya gwine rutaro kashatu kanuza kugira tinyine mwanya ogwo omwanya n'ogwa Byaruhanga otoki ogwo omwanya n'ogwa Byaruhanga oine ogwawe gyenda oze kumurambuza ogwo ogwawe ogwo mwanya nogwo n'ogwa Byaruhanga mbwenu nyowe tinyine itaka oryine gonka reka kungambira kubi bendeza ohenzire bakusibe shi weziwe hati perezi noreba Bendeza nibakusiba nibakusiba kungambira kubi ekyokuzaana kukimanya Omwanya gw'omwana ngu nimuza kuta omu banka reero muhere bakutware iwe Rutaro mwakwatwa muta? Omwanya mwine ogwanyu ogwo omwanya n'ogwa Byaruhanga wahurira kumanyisa obu yaaba yafiire omwanya gwe mugutware n'ogwa Byaruhanga oine ogwawe omwanya. Nabendereza aine ogwe rutaro irooko iro nambwenu kandi ab'omu nsharo mbwenu ebi mukukora n'embwa kandi ab'omu nsharo nashanga emigorro emikuru etarimu mwatairemu emigorro emisya egyo n'embuho. Tinashuuma ninza Obu bakwesire kahima akazi kariho kakyampuka. Ninza kuhika omu ruhanga ntyo mpike omu nsharo ntyo aha mutwe nashuuma. Muri omu mbuho. Oti Rwagaba. Hati kandi zaho kuteera ebishushani ofune esente. Ebishushani? Bagire Ekyo tinyine nshonga. Zaho. Reka tuze nkaho. Emerera mugorora noyatana nanke noyatana ogwo n'omugorora. Eki n'ekikongi bukongi kwonka nintandikira omu bikungu eby'otoora oku. Noyenda kuteera? Zaho kuteera ebishushani. Garuka oshushe nk'arikuranzya kuriya kugira ngu security erugemu gye. Mpinduke? Hinduka ogire oti ranzya oku, ranzya oku. Mpinduke nti? Ozingamu ranzya oku. Aha, ati? Aha, aha. Buzima nozikora. Akani? Aha. Bya. Wangi? Tuzi hamwe. Mama ta ta Mama namura abyami. Abyami? Akanta akabire kwimuka. Kare ejo nyegezeho speed tugimara atakimuka. Nabwo nashanga twatuhereza. Nkayimuka n'orutaro. Sanga turi kumara. Nookora ki? Ogwo omurimo n'ogwawe? Nooyenda kuba ekifiire nka Byaruhanga? Iwe Byaruhanga, obufiire obwawe obukwase waabuta omuri Karungi. Hoona Karungi niiwe oshemereire kuba nooyozya na Byaruhanga reero akashutama aha ntebe. Byaruhanga akukorere ki? Eki nkukorera nkiine. Oba waaruga, noija kumbwira. Hati niinyenda nkukome bakunshangeho. Koma hati. Iwe mwana w'omwishiki we, niiwe aronda abakomerane mwembi. Ahabw'okuba Karungi hati ebi waazamu n'ebintu gira oti iwe! Gira oti Karungi nimbaasa reka niiwe okore noyenda nyikukome. Mureke ahabwaki? Mureke ahabwaki? Hati naakuhambya. Hati naakuhambya. Naakuhambya. Haamureke nkukize. Ha. Eki tiinyine nk'eki ndiiza kukikora. Kama niinyenda kumutema, nainza kumutema asigara ari esaano. Baba atarimanya ngu na Byaruhanga akabaho. Karungi! Eki tiinyine eki ndakikora. Kwonka tanakagaruka aha.